makan pada aku bagi kamu makan. Oleh karena demikian, Sayyidina Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam ketika menceritakan tentang pelbagai perkara yang nikmat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat makan dan juga nikmat minum. Apa dia kata? Alladzi yut'imuni wa yasqin. Dialah Allah yang beri aku makan dan beri aku minum. Kita semua makan, kita minum. Tapi Nabi Ibrahim berkatakan, saya makan dan saya minum. Dia tak kata macam tu. Dia bagi tahu Allah bagi aku makan, Allah bagi aku minum. Yang bekerja Ibrahim, mencari rezeki Ibrahim, mungkin yang masak pun juga orang yang disuruh oleh Nabi Ibrahim. Tapi bila mana time dia selesai daripada makan itu, dia kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia Allah bagi aku makan, dia Allah bagi aku minum. Kemudian alladzi yumituni wa yuhyin. Dialah Allah yang menghidupkan aku, mematikan aku dan juga menghidupkan aku. Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Kalau saya sakit, dialah yang bagi aku sembuh. Dinisbahkan kepada siapa semua perkara nikmat tersebut? Kepada Allah. Walaupun dia pergi ke IGN, walaupun dia pergi HUKM, walaupun dia pergi doktor entah di mana, bukan doktor yang kasih sembuh, semuanya wasilah. Ubat yang diminum wasilah. Jadi diikat orang yang beriman itu dalam aktiviti kesehariannya, termasuk makan dan minum, adalah diingatkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena hal ini adalah hubungan manusia dengan Allah, termasuk dalam pemakanan. Allah Subhanahu wa taala sampai mengategorikan orang yang tidak beriman, yang kufur, makan tapi macam binatang ternak. Kenapa Allah nak sebutkan tentang perumpamaan orang makan dengan binatang ternak? Karena lupanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah itu suka kepada seorang hamba bila mana dia makan memulai dengan bismillah dan juga diakhiri dengan doa yang warid, diberi kasih sayang dan cinta oleh Allah kepada amal yang simpel saja. Doa makan dan doa selepas makan bukan hanya sekedar doa, tapi ingatannya kepada rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Darhum yakulu, biarkan mereka makan. Wa yatamatta'u, biarkan mereka mempunyai kenikmatan dengan ontanya, dengan kudanya, dengan rumah yang besarnya. Kalau zaman kita sekarang dengan keretanya, dengan banglonya, dengan syarikatnya, dengan apartemennya dengan luar negara, apa saja kenikmatan. Darhum, biarkan mereka menikmati, makan sesuka mereka, ikut mereka punya selera. Biar menikmati segala jenis makanan yang ada. Wa yatamatta'u, biarkan mereka menikmati kenikmatan yang mereka nakan berkaitan dengan hawa nafsu, dengan harta, dengan jawatan, dengan apa, biarkan mereka. Wa yulhihimul amalu, dan biarkan mereka ditipu oleh angan-angan mereka sendiri. Yang kerja banyak duit, yang simpan, aku nak pergi sini, aku nak bangun ini, aku nak buat ini, aku nak buat ini, semuanya dalam hal keduniaan, tidak membangun apa untuk dia dapat di negeri akhirat dengan dunia yang Allah bagi kepada dia. Biarkan mereka buat seperti itu. Fasawfa ya'lamun. Satu hari mereka akan tahu nanti. Tak ada kullu syai' bihisabuh, kata orang Arab. Masing-masing ada perhitungannya. Kita dalam undang-undang dunia ini, dalam syarikat masing-masing ada perhitungannya, sama juga. Kita dengan Allah masing-masing ada perhitungannya juga, akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah satu perhitungan yang tidak sedetail atau yang sangat detail, yang tidak dapat ditandingi oleh mana-mana perhitungan ketika di dunia. Di dunia orang bila memperhitungkan orang lain, tidak dihitung masalah niat yang ada di dalam. Di sana akan disebut apa niat kamu ketika kamu berbuat. Di dunia kita ikut zahir. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Man nuqishal hisab udzib, kata baginda Rasulullah. Orang yang diberdirikan oleh Allah untuk dihisab, diperhitungkan, dia ada al-arad, dia ada satu
proses pembersihan, penghakiman nanti di akhirat namanya al-ardu. Al-ardu itu masing-masing menghadap kepada Allah, di investigasi langsung dari Allah. Lepas itu baru masuk hisab, perhitungan. Lepas itu baru timbangan. Ini prosesnya daripada mahsyar menghadap kepada Allah, hisab, timbangan. Tidak akan ditimbang kecuali dihisab dulu, diperhitungkan ada Allah. Al-ardu berhadapan dulu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perkara yang azab, walaupun belum lagi masuk dalam, walaupun belum dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Perhitungan itu pun juga sudah merupakan adab. Sallamanallah wa iyyakum minha wa adkhalanallah wa iyyakum al-jannata bighairi hisab. Alangkah baiknya kalau orang masuk surga tanpa hisab. Tak perlu diperhitungkan, karena hisab itu sudah merupakan adab. Siapa orang masuk surga tanpa hisab? Ada atau tak ada? Ada. Kata baginda Rasulullah SAW, di antara umatku ada 70.000 orang yang dimasukkan surga tanpa hisab. Kata baginda Rasulullah. Uqasyah berkata, ya Rasulullah, jadikan saya salah seorang daripada mereka. Kata baginda Rasulullah, kamu salah seorang daripada mereka. Orang lain pula datang, ya Rasulullah, saya juga. Kata Nabi, doanya dah sejuk dah habis dah. Kalau tadi kamu sama-sama dengan Uqasyah kamu dapat, tapi lambat datang, bukan maknanya tak masuk surga, tidak, tapi nak tergolong daripada orang yang masuk surga tanpa hisab. Di antara orang masuk surga tanpa hisab, orang yang sabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang sabar itu diganjar dengan ganjaran tanpa hisab. Oleh kerana ganjarannya besar, perbuatannya susah. Jam sikit marah, tak sabar, macam-macam lah sekarang zaman orang tak sabar. Wa khuliqal insanu min ajal. Manusia dicipta tergesa-gesa, dah ciptaan sifat semula jadinya tergesa, maka kurang untuk bersabar. La ilaha illallah. Darhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Biarkan mereka makan ikut mereka punya suka, menikmati ikut mereka punya suka, dan ditipu, dilalaikan dengan angan-angan mereka. Dalam satu riwayat dikatakan, saya khawatir kepada kamu dua perkara. Yang pertama adalah mengikut hawa nafsu, yang kedua adalah panjang angan-angan. Adapun ikut hawa nafsu memesongkan kamu daripada kebenaran. Mengikut kepada angan-angan melupakan kamu akan hari al-akhirah. Orang yang punya angan-angan yang tinggi, jauh, aku nak pergi sini, aku nak buat ini, aku nak buat ini, itu semua masih dalam alam angan-angan. Walaupun masuk dalam dirinya yang berusaha menuju sampai kepada cita-citanya. Boleh atau tidak orang punya cita-cita seperti itu? Tak mengapa. Yang tak boleh itu bila mana angan-angan itu melupakan diri daripada untuk berbuat apa menjadi tuntutan daripada Allah kepada dia. Kalau yang diinginkan daripada angan-angan itu melalaikan dia akan tanggung jawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh kita nak memberikan excuse kepada orang itu karena nak sampai kepada angan-angan, sibuk untuk sampai kepada situ, tak sempat untuk beribadah, maka dikatakan ialah pasal dia belum sampai kepada cita-citanya. Mana yang patut didahulukan, Allah ataupun angan-angannya ketika di dunia? Takkan nak mendahulukan kepada makhluk berbandingkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata baginda Rasulullah dalam athar disebutkan, i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Buatlah kamu untuk hal keduniaan kamu seakan-akan kamu nak hidup selama-lamanya. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Tapi buatlah untuk hari akhirat kamu seakan-akan kamu esok mati. Apa agaknya kalau orang diberitahukan esok malaikat maut akan datang? Qiyamul lail, baca Quran, sedekah, bagi sedekah semua, bagi semua. Apa pasal? Pasal nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa
hakadha ajal itu tidak dapat dipastikan, kita pun tak ada agreement dengan malaikat maut untuk datang pada masa-masa tertentu, bila-bila masa dia akan datang. Maka dengan demikian bersiap sedialah untuk menghadapi tetamu yang tidak diundang tersebut supaya mendapatkan husnul al-khatimah. Fasawfa ya'lamun, mereka akan tahu nanti di hari kiamat, kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun." Sungguh kami tidak membinasakan sebuah qaryah ataupun kampung, melainkan pada qaryah itu ketetapan yang sudah ditentukan, yakni qada qadar, ketentuan yang sudah dipastikan. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, tidak akan mendahului satu umat daripada ketentuan Allah Subhanahu wa taala, dan juga yastakhirun, dan juga tidak pula akan diperlambatkan. Apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini adalah tidak keluar daripada ketentuan Allah dalam Al-Lawhi Al-Mahfuz. Allah Subhanahu wa ta'ala sebelum menciptakan semua makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, al-qalam, pena. Allah perintahkan kepada pena ini, kita tak perlu nak mengetahui macam mana pena itu, bukan seperti yang kita bayangkan, tapi kita mengetahui fungsi pena. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama bil qalam, mengajarkan bil qalam. Al-qalam secara bahasa artinya adalah pena, tapi yang dimaksudkan adalah fungsi kepada pena itu untuk menulis. Dan pelbagai macam wasilah dipergunakan oleh orang dahulu untuk menulis. Al-Imam Syafi'i masa remaja belajar, tak punya duit nak beli pena, dia guna arang untuk mencatat ilmu yang dia hafal. Di mana dia tulis? Bukan di kertas ataupun bukan di kulit, tapi daripada tulang-tulang makanan yang dibuang, diambil itu tulang tadi dikenyum-kenyum, disimpan dalam biliknya sampai bilik itu penuh dengan tulang, dan dia pun tak ada ruang nak tidur di bilik. Ada Imam Syafi'i karena penuh dengan tulang. Hari ini kita satu minggu beli buku untuk itu punya 2-3 kali, disebabkan pen sehari-hari hilang. Al-Imam Syafi'i pergi cari arang, nak jumpa di mana nak catat itu. Manja tak manja kita punya zaman sekarang ini, terlalu manja, bukan manja lagi, terlalu dengan adanya kemudahan sehingga banyak mengabaikan. Falhasil adalah Allah pertama menciptakan adalah al-qalam, pena. Lalu kemudian diperintahkan pena itu untuk mencatat segala sesuatu yang akan terjadi di alam ini, termasuk di dunia ini. Sudah dicatat semuanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebelum dunia ini dicipta, sebelum penghuninya wujud, sebelum kejadian itu ada. Sebelum adanya Nabi Adam, sebelum adanya kejadian Nabi Nuh, sebelum adanya banjir di zaman Nabi Nuh, sebelum adanya onta dikeluarkan daripada batu zaman Nabi Saleh, sebelum dihantarkannya adab kepada kaum Thamud, kepada kaum 'Ad, kepada kaum Iram, sebelum adanya adab kepada Nabi umat Nabi Lut, sebelum ada apa-apa, semuanya sudah dicatat. Termasuk kita punya zaman sekarang, termasuk duduknya kita sekarang di tempat ini, dan apa yang akan berlaku dan kita lakukan nanti, segalanya sudah dicatat. Semua berada di Lauhi Al-Mahfuz, yang kita tak tahu apa yang dicatat, jadi kita berjalan mengikut kepada apa yang sudah dicatatkan. Bukan bermakna kita akan pasrah dengan apa yang dicatatkan sebab kita tak tahu, tapi supaya berinteraksi dengan kejadian yang ada di zaman kita sekarang adalah perkara yang sudah dicatat, dan tidak perlu untuk risau kepada apa yang berlaku di hadapan mata tentang penjenayah ataupun kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim. Fenomena yang terjadi di zaman kita sekarang, fitnah yang berlaku di Jazirah Arab, ISIS umpamanya,
pembunuhan yang berlaku, budak-budak sekolah yang baru ini dibunuh di Pakistan, ataupun apa saja yang ada di atas muka bumi ini adalah perkara yang sudah dicatat. Fitnah ini mempunyai batasan waktu tertentu, dia tak akan kekal seperti ini. Itu yang perlu untuk menjadi keyakinan, sebab وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ مَا تَسْبِقُ مِنْ أُمَّةٍ أَجَلَهَا وَمَا يَسْتَأْخِرُونَ. Tidak segala sesuatu, tidak akan berlaku adab kepada satu tempat kecuali Allah dah tentukan akan berlaku. Umat itu tidak akan didahulukan daripada ketentuan Allah dan juga tidak akan dilewatkan. Bila mana tiba waktunya akan tiba, tak seorang pun dapat mengelak daripada ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan inilah letak iman kita kepada Allah akan qada dan qadarnya, baik dan juga buruknya. Tak dapat seorang pun mengelak, karena itu sudah termaktub sebelum kita dicipta oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sebelum apapun berlaku di atas muka bumi ini. Allah subhanahu wa ta'ala pada ayat ini ingin menyentuh agar supaya manusia tidak punya sifat tergesa-gesa. Allah dalam ayat ini ingin menyentuh tentang sifat pasrah dan juga iman kepada qada qadarnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak tergesa-gesa, pasrah kepada Allah, serahkan segalanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ini juga menyentuh tentang beberapa cabaran yang ditantang atau dicabar oleh orang musyrik kepada Rasulullah SAW, yang meminta kalau kamu benar, turunkan kepada kami azab. Jadi mereka mencabar agar supaya diturunkan azab oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman ya, dalam ayat ini, tidak akan satu tempat itu dihancurkan kecuali sudah ditentukan ketentuannya oleh Allah. Kalau belum ditentukan untuk dihancurkan, sejauh mana mereka minta azab, tak akan diturunkan azab. Tetapi bukan bermakna mereka selamat daripada azab. Bukan bermakna di situ Nabi tidak mampu untuk meminta agar supaya turunkan azab kepada mereka. Tidak. Tapi ketentuannya belum tiba. Dan juga bukan bermakna kalau azab turun kepada mereka, bukan bermakna itu dipercepat azab Allah kepada mereka. Tidak, karena itu sudah tiba waktunya untuk turun azab kepada mereka. Ma yaftahillahu min linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah tidak akan membuka rahmat untuk diberikan kepada sesiapa yang dikehendaki, melainkan rahmat itu akan sampai, tak seorang pun dapat mencegah kepada rahmat itu untuk didapat. Tak seorang pun. Wa ma yumsik, dan rahmat yang ditahan oleh Allah untuk tidak diberikan, maka tak seorang pun dapat membuka itu rahmat untuk didapat oleh sesiapa pun juga. Yang berhak memberi dan menahan rahmat itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala sahaja. Kalau begitu, tak seorang pun, la makhluk daripada manusia, la nabi, la rasul, wala malaika, yang mampu untuk mengontrol kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka semuanya khadi', yakni takluk, tunduk kepada yang maha kuasa. Tak ada yang boleh mengubah ketentuan daripada Allah, hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Idzan dalam hal ini, cabaran orang-orang musyrik kepada Rasulullah meminta azab, dijawab dengan azab itu akan turun pada masa yang ditentukan. Kalau belum tiba masanya, maka tidak akan turun. Seorang datang kepada Rasulullah SAW saat Nabi berbaring di bawah Ka'bah, kemudian di Mekah, masa dalam keadaan yang genting dan kaum muslimin banyak diadab dan diseksa, datang kepada Rasulullah memberitahukan, ya Rasulullah, angkatlah tangan dan berdoalah kepada Allah agar supaya hancurkan ini kaum musyrik Quraisy. Itu permintaan salah seorang sahabat Nabi kepada Nabi. Nabi bangkit daripada pembaringannya dalam keadaan Nabi marah dan memberitahukan, sesungguhnya umat sebelum kamu itu diseksa oleh penguasa mereka dengan diletakkan geraji di atas kepalanya, dibelah menjadi dua. Mereka tidak kufur kepada agama Allah,
Akan tetapi kamu ini adalah golongan orang-orang yang tergesa-gesa, nak dapat result cepat tanpa dengan kesabaran yang mantap. Walakinnakum qaumun tastajilun, tapi kamu ini punya sifat tergesa-gesa. Oleh karena demikian, dalam ayat ini selain daripada memberikan pemberitahuan kepada kaum musyrikin Quraisy, adalah teguran kepada kita, nasihat kepada kita, bahwasanya apa saja yang berlaku adalah tidak keluar daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala yang sudah ditentukan. Wa qalu ya ayyuhalladzi nuzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Mereka orang musyrik mengatakan kepada Rasulullah, wahai yang diturunkan kepadanya Al-Quran, sesungguhnya kamu ini adalah orang yang gila. Kenapa kamu tidak datangkan kepada kami dengan malaikat yang menjadi saksi akan kebenaran kamu, kalau kamu memang benar? Allah menjawab, kami tidak akan turunkan malaikat, melainkan malaikat itu akan turun dengan membawa azab, dan sungguh mereka tiada akan diberikan peluang oleh Allah, melainkan azab akan menimpa kepada mereka. Sesungguhnya kami Allah yang menurunkan Al-Quran, dan kami juga yang memeliharanya. Mereka mendakwa, menuduh, mendustakan, menghina kepada Rasulullah dengan mengatakan wahai yang menerima al-dzikir. Al-dzikir di sini dimaksudkan adalah Al-Quranul Karim. Nama Quran ada mempunyai beberapa nama. Yang pertama adalah Quran, yang kedua adalah Al-Kitab, yang ketiga adalah al-dzikir. Ini bahagian daripada nama-nama Al-Quran Al-Karim. Dinamakan Al-Quran dengan nama zikir karena sebaik-baik zikir itu adalah membaca kepada Al-Quran Al-Karim. Yani zikir bahagiannya adalah banyak, di antaranya adalah Al-Quran Al-Karim. At-tafakkur bahagian daripada zikir. Zikir tasbih, tahmid, tahlil adalah bahagian daripada zikir. La haula wala quwwata illa billah bahagian daripada zikir. Bersalawat kepada Nabi bahagian daripada zikir. Mencari ilmu bahagian daripada zikir. Idzan ruangannya adalah banyak zikir itu dan tidak dihadkan kepada tasbih, tahmid dan tahlil sahaja. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, fas'alu ahla dzikri. Bertanyalah kamu kepada ahli zikir. Yang dimaksudkan adalah al-ulama. Bertanya apa kepada ulama kalau bukan ilmu? Tapi ulama itu dinamakan ahli zikir, ahli ilmu, sebab bahagian daripada zikir itu adalah ilmu juga. Sesungguhnya kamu ini adalah orang gila. Ini tuhmahan kaum musyrikin kepada Rasulullah. Berapa tuhmahan yang dituhmahkan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah? Satu daripada mereka mengatakan gila. Satu mengatakan sihir. Satu mengatakan bomoh. Satu mengatakan pendusta. Walaupun beliau adalah orang yang paling jujur dalam perkataannya. Bagaimana mereka mengatakan pendusta kepada Rasulullah, sementara mereka kaum Quraisy ketika Nabi SAW berdiri di atas gunung Safa dan memanggil kepada kabilah Quraisy, memberitahukan kepada mereka, apa pandangan kamu kalau aku beritahu kepada kamu di sebalik gunung ini ada tentera yang datang akan menyerang kepada kamu? Adakah kamu percaya kepada apa yang aku sampaikan berita ini? Mereka menjawab, ma jarrabna alaika kadiban. Saya tak pernah tengok kamu sekalipun berdusta. yakni kami percaya. Selama kami hidup dengan kamu, kamu tak pernah berdusta. Apa berita kamu bagi tahu kepada kami, kami percaya. Bahkan gelarannya sebelum diangkat menjadi Nabi, Al-Amin, yang jujur. Ketika Nabi bagi tahu saya adalah Rasul Allah, baru mereka mengatakan, tabban laka ya Muhammad, celaka kamu, karena ini saja kamu himpunkan kami. Terus spontan, tadi bagi tahu, kami tak pernah tengok kau berdusta. Setelah dibagi tahu, mendustakan langsung. Jadi
di dalam orang itu memperjuangkan kebenaran. Jangan mengimpikan, jangan berkhayal untuk selamat daripada tuhmahan orang. Jangan mengimpikan bila mana kita berada dalam keadaan benar tak ada orang kacau. Jangan berangan-angan ketika kita memperjuangkan kebenaran, kita tak mahu diganggu oleh orang lain, nak semuanya berjalan dengan lancar tanpa ada halangan. Kalau orang mempertahankan kebenaran tanpa ada halangan, tanpa ada makian, tanpa ada tumahan daripada orang, yang berhak dapat Rasulullah. Tapi apakah yang kurang pada tumahan orang kepada Rasulullah? Dan hingga hari ini pun orang masih banyak juga mempertikaikan tentang Rasulullah. Dikatakan tukang sihir, bomoh, pendusta, dikatakan gila, dikatakan terkena jin. Al-Mughirah atau Al-Walid ibn Al-Mughirah, yang datang kepada Rasulullah SAW mengatakan masa awal dakwah Rasulullah, ya Muhammad, kalau kamu nakkan harta, kami jadikan engkau orang yang paling berharta. Kami himpukan harta, kami bagi kepada engkau. Kalau engkau nakkan tahta, kami jadikan engkau orang yang rujukan kami untuk kami merujuk kepada engkau. Kalau kamu sakit akal, pikiran, atau diganggu oleh makhluk yang lain, kami cari dokter yang paling baik untuk kasih sembuh kepada engkau. Di saat apa Nabi waktu itu ditawarkan perkara ini? Satu saja Nabi minta. Setelah selesai itu bercakap, Nabi hanya beritahu, kalau selesai bercakap, kamu dah kemukakan kepadaku banyak perkara, harta, tahta, nak datangkan dokter, kemudian nak dijadikan orang pengetua, Nabi nak dijadikan pengetua. Aku hanya minta kepada kamu satu saja. Apa itu? Qul la ilaha illallah. Ini saja, satu kalimat saya minta saja kepada kamu. Mereka menolak. Mereka bagi 4 perkara yang semuanya berkaitan dengan keduniaan. Nabi minta satu kalimat saja, la ilaha illallah. Tak minta harta, mereka tak minta tahta. Aku tak nak itu semua 4 itu. Apalagi kau nak bagi kepada aku tak nak. Aku minta satu saja, la ilaha illallah. Tak mau mereka menyebutkan. Kalau bukan karena kerasnya hati dan ideologi yang sudah membatu di dalam jiwa dan juga hatinya, maka mereka tidak akan berbuat demikian. Dan dalam hal ini ayat ini menceritakan bagaimana dugaan yang dihadapi oleh Rasulullah SAW. Ianya mengisyaratkan kalau seseorang itu berpegang kepada kebenaran, nak istiqamah dalam kebenaran, maka jangan mengimpikan untuk tidak diganggu. Mungkin di Perli, apalah dia pakai tudung tuh, apalah dia pergi majelis-majelis ilmu tuh. Kalau kita merasa malu dengan apa yang kita pertahankan daripada kebenaran karena dengar orang cakap, kita tak strong dalam memperjuangkan kebenaran. Rasulullah dikatakan gila, terpulang kau punya kata. Yang membela Rasulullah SAW akan tumahan itu Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Nabi tidak pernah untuk mengatakan aku tidak gila, aku bukan tukang sihir, aku bukan bohong. Mereka nak cakap-cakap. Ketika ditanya orang mengatakan Nabi itu majnun, gila, yang menjawab adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma sahibukum bimajnun. Teman kamu itu bukan orang gila. Ketika dikatakan tukang sihir, Allah menafikan. Ketika dikatakan bomoh, Allah menafikan. Ketika dikatakan pendusta, Allah menafikan. Tapi Nabi tak layan di orang punya cakap. Nabi tahu yang diperjuangkan itu benar. Kita pun kalau mempertahankan kebenaran, istiqamahnya kita dalam perniagaan kita untuk mencari yang benar tanpa ada hengki-pengki di dalamnya, mungkin akan menghadapi beberapa cabaran daripada orang yang kita berniaga dengan dia. Tapi jangan sampai dikorbankan marwah agama karena untuk mendapatkan keduniaan, karena yang membawa agama ini mengorbankan segala sesuatu daripada keduniaannya
untuk agama, tapi jangan sebaliknya. Jangan kita korbankan agama untuk dunia, karena ini agama bukan untuk dikorbankan tetapi untuk dipertahankan. Kalau dunia dikorbankan, tapi agama tidak boleh dikorbankan. Hakata daripada yang perlu diambil pemahaman daripada ayat yang ke-6 daripada surat Al-Hijr. Kemudian mereka pun setelah tak berjaya untuk nak dikatakan Nabi ini tidak waras, tapi dia mendatangkan satu ayat yang atau kata-kata yang tak boleh ditandingi oleh orang yang waras. Mereka mengatakan Nabi ini tak waras, tapi mendatangkan ayat-ayat orang yang waras tak boleh buat macam orang yang dituduh tidak waras oleh mereka. Ayat-ayat Quran yang dibawa oleh Rasulullah, penyair-penyair tak boleh nak mendatangkan. Kebenaran yang ditunjukkan oleh Rasulullah melemahkan mereka untuk menyainginya, sehingga mereka pun nak kata tidak waras. Mereka sendiri senjata makan tuan. Kata Nabi tak waras, tapi pada akhirnya mereka sendiri termakan dengan tuhmahan itu. Macam mana katakan tak waras, dia lagi waras daripada kita? Kemudian kita guna strategi yang kedua. Apa itu? Ingin mendustakan misi Rasulullah dengan mengatakan, kalau kamu benar Nabi, datangkan malaikat untuk membuktikan kamu ini Nabi. Ini helan tipu muslihat yang dilakukan oleh kaum musyrikin Quraisy. Hati ini bila mana sudah keras, apa saja kebenaran yang ada di hadapan mata mereka tak mau terima. Dalam peringkat apa saja, dalam peringkat individu, atau dalam peringkat masyarakat, atau dalam peringkat negara. Kalau hati tertutup daripada kebenaran, maka tak boleh menerima kebenaran, walaupun kebenaran ini nampak jelas seperti jelasnya sinar matahari. Oleh karena demikian, mereka mengatakan kepada Rasulullah, kalau kamu benar Nabi, kenapa kamu ini miskin? Kenapa kamu tidak tunjukkan kepada kami kamu sebagai orang yang kaya, yang punya kebun korma dan anggur dan ada air sungai yang mengalir di kebun kamu? Atau kamu mempunyai bangunan yang dibuat daripada intan permata? Atau kamu naik pergi ke langit di hadapan mata aku, dan aku akan tengok macam mana kamu naik, dan aku tidak akan percaya kepada kamu setelah kamu naik, melainkan kamu turun dengan membawa kertas, yakni membawa kertas atau kitab bacaan untuk engkau tunjukkan kepada kami. Ini cabaran orang yang paling jahil di atas muka bumi ini. Nabi menjawab, hal kuntu illa basyaran rasulah. Saya ini manusia yang diutus oleh Allah. Bukan Nabi tak mampu nak penuhi kepada mereka apa yang mereka nakkan daripada tuntutan itu, bukan. Tetapi Nabi melihat motif tuntutan itu bukan tuntutan yang benar, tapi tuntutan yang degil. Orang yang degil dijelaskan apapun juga tak akan menerima. Nabi dituntut untuk mengeluarkan air daripada tanah untuk menjadi sungai. Nabi pernah mengeluarkan air bukan daripada tanah, tapi daripada tangannya sendiri. Mana yang lebih menakjubkan, air keluar daripada tanah dengan air keluar daripada jari jemari Rasulullah? Ini yang lebih menakjubkan. Mereka orang musyrik itu minta Nabi supaya pancutkan air daripada tanah, air mengalir dan adanya kebun. Tapi Nabi tak penuhi. Walaupun di hari yang lain Nabi dengan mukjizat yang diberikan boleh mengeluarkan air daripada jari jemari. Sebab saat Nabi keluarkan air daripada jari jemarinya, ianya adalah merupakan satu mukjizat yang ditunjukkan untuk memantapkan keimanan orang yang beriman kepada Rasulullah. Adapun yang pertama tadi meminta supaya dikeluarkan air daripada tanah, walaupun Nabi mampu, akan tetapi karena motifnya itu adalah karena kedegilan, maka Nabi tidak penuhi, oleh kerana motif daripada permintaan tersebut adalah bukan dengan hati yang tulus. Allah menjawab, kalau kami turunkan kepada kamu malaikat bersama dengan Rasulullah, maka malaikat itu adalah
akan datang dengan adab dan akan mengadab kepada kamu. Yakni kalau kamu minta bukti malaikat menjadi saksi akan kebenaran Nabi ini, kalau malaikat turun bukan untuk menjadi saksi dan bukti, tapi malaikat turun untuk mengadab kamu. Malaikat turun untuk menghukum kepada kamu. Berapa banyak daripada kisah Al-Quran yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala turunnya malaikat dengan membawa adab. Malaikat datang ke tempat Nabi Ibrahim, bertamu di tempat Nabi Ibrahim, dihidangkan oleh Nabi Ibrahim makanan, tapi tak dimakan. Nabi Ibrahim risau. Nabi Ibrahim tak tahu kalau itu malaikat. Setelah diberitahukan kalau itu adalah malaikat, maka ditanya oleh Nabi Ibrahim, nak pergi ke mana? Kami akan datang ke tempat kaum Lut untuk mengadab kepada mereka. Qala inna fiha Luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Kata Nabi Ibrahim mengatakan, kamu nak hukum satu kaum, di situ ada orang saleh namanya Lut. Katanya, kami tahu di situ ada Lut, kami akan selamatkan dia dan orang beriman dengan dia, dan selainnya akan diadab. Malaikat turun ketika itu singgah ke rumah Nabi Ibrahim. Apa tujuan malaikat turun? Nak adab kepada umat Nabi Lut yang melakukan perkara yang menjijikan, yang di zaman kita sekarang mulai merajalela dan diperjuangkan untuk mendapatkan kebebasan. Dan kalau itu ada, maka kalau bala itu turun bukan hanya kepada mereka, tapi kepada semua. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada dugaan yang bila mana menimpa bukan menimpa kepada orang yang zalim sahaja, yang tak zalim pun kena juga. Zaman ini adalah zaman di mana seseorang banyak memperjuangkan kemungkaran, sementara kebenaran yang memang benar, kekurangan orang yang memperjuangkannya. Sebab kenapa? Cinta dunia, takut mati, takut miskin. Hubbud dunia wa karahiyatul maut. Cinta kepada keduniaan dan takut kepada kematian. Orang yang takut mati bukan tak mati, mati juga. Tak ada yang boleh lepas daripada kematian. Yang menjadi titik berat kepada kita, keadaan apakah kita itu mati. Itu yang perlu untuk dijawab oleh masing-masing daripada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menurunkan malaikat kepada baginda Rasulullah SAW balik daripada Taif, malaikat itu beritahu, ya Rasulullah, kami malaikat gunung menunggu engkau beri izin kepada kami untuk kami hancurkan itu orang-orang Taif yang mengusir kepada engkau. Nabi mengatakan jangan. Semoga Allah memberikan hidayah kepada kaum aku, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Malaikat turun, tapi turunnya untuk adab. Malaikat kalau turun kepada manusia, yang bila mana menjadi tuntutan kepada manusia untuk melihat kepada malaikat, maka malaikat itu akan turun dengan membawa adab, bukan lagi untuk memenuhi tuntutan mereka. Nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami Allah yang menurunkan adzikra, yakni Al-Quran, dan kami juga yang menjaganya. Yang menurunkan Al-Quran adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang menjaga Al-Quran juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjaga lafadznya, menjaga barisnya, menjaga maknanya, menjaga orang-orangnya, menjaga keseluruhannya. Ini Al-Quran dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan penjagaan Allah kepada isi kandungan Quran ini akan berkekalan walaupun di sana ramai yang berusaha untuk memalsukan Al-Quran, menambahkan sedikit Al-Quran, mengelirukan Al-Quran, mengubah Al-Quran, akan tetapi tidak akan meruntuhkan benteng penjagaan Allah kepada Al-Quranul Karim, melainkan bila mana satu hari nanti akan tiba satu masa Al-Quran akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Diangkatnya Al-Quran melalui proses. Akan ada satu zaman nanti Al-Quran tidak akan wujud kecuali tulisannya sahaja, yakni adanya ramainya orang yang mengabaikan Al-Quranul Karim.
baik mengabaikan Al-Quran itu dalam bentuk dia tidak menghayati. Dan itu ramai daripada zaman kita sekarang, orang hanya membaca tetapi tidak menginsafi ataupun menghayati kepada Al-Quranul Karim. Dijadikan Al-Quran sebagai bacaan untuk mendapatkan ganjaran sahaja, dan tidak dijadikan Al-Quran panduan di dalam perjalanan hidup di atas muka bumi ini. Yang Quran itu diturunkan oleh Allah bukan hanya sekedar kitab bacaan, walaupun ianya dibaca, akan tetapi kitab penghayatan dan juga landasan bagi orang beriman untuk bertolak dengan panduan Al-Quran Al-Karim. Bila mana Al-Quran sudah menjadi kitab bacaan sahaja, menjadi kitab 1 huruf 10 ganjaran, 10 huruf 100 ganjaran, fokus orang kepada bacaan Quran bila mana hanya sekedar kepada ganjaran sahaja, maka lama-kelamaan orang itu akan tidak memberikan perhatian kepada Al-Quran, sehingga kata baginda Rasulullah SAW, Al-Quran satu hari tidak akan wujud kecuali rasamnya sahaja, tulisannya sahaja, dan satu hari juga Al-Quran akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga walaupun kitabnya Quran sudah tidak lagi nampak ada tulisan Al-Quranul Karim, akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan orang-orang yang menghafal Al-Quranul Karim akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tak seorang pun di atas muka bumi ini yang hafal Quran ataupun yang baca Quran, tulisannya tak ada, orangnya tak ada. Maka disitulah akan turun hari kiamat kepada mereka setelah diangkatnya Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita sebagai orang yang beriman kepada Allah, yang Allah turunkan Al-Quran dan dipelihara ini oleh Allah, kita kena juga memelihara Al-Quran. Macam mana memelihara Al-Quran? Baca, hayati, insafi, jadikan ia sebagai imam. Bukankah kalau kita ditanya dalam kubur nanti, wama imamuka, apakah imam kamu? Kita akan jawab, imam kita adalah Al-Quran. Imam kita adalah Al-Quran. Kenapa Quran dijadikan imam? Sebab imam dijadikan imam untuk diikuti. Quran dijadikan imam juga untuk diikuti. Panduannya, ajarannya, hukumnya, dan apa saja yang termaktub di dalam Al-Quranul Karim. Mulakan untuk menginsafi Al-Quranul Karim dengan membaca dan memahami maknanya. Lepas tu jadikan ini cermin. Bila mana disebut satu perkara, di manakah saya pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita baca, oh ini untuk sahabat, ini untuk untuk Nabi. Macam itu ada orang yang baca Al-Quranul Karim, anak kecil, dia belajar Al-Quran, baca surat Al-Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Beberapa ayat, 5 ayat dibaca, balik rumah. Kemudian anak jumpa dengan bapaknya, tanya, "Bapak, saya baca surat, belajar surat Al-Muzammil." Kemudian dibaca ayatnya, bagus, kata bapaknya. Anaknya tanya, Al-Muzammil itu apa? Dibagi tahu oleh bapaknya, Al-Muzammil itu yang dimaksudkan adalah Rasulullah, yaitu orang yang berselimut. Kata anaknya, Rasulullah diperintahkan untuk qiyamul lail dalam ayat itu. Kata bapaknya, ya. Kata anaknya mengatakan, "Bapak, kenapa tak qiyamul lail?" Kata bapaknya mengatakan, "Wahai anakku, itu Rasulullah." Padahal bapaknya malas nak bangun malam. Dia bagi tahu, itu kan Rasulullah, kita bukan Nabi. Anak itu pun diam. Esok balik lagi pergi belajar ke tempat dia punya tuan guru yang mengajar Quran sampai ayat yang terakhir. Ayat yang terakhir itu berbunyi, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsai al-laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak." Sesungguhnya Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, mengetahui kalau kamu bangun di waktu malam itu adna min thulutsayil laili, yakni 2/3 malam, setengah malam, bahkan 1/3 malam, yakni mengikut keadaan Rasulullah qiyamul lail. Kemudian wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak, dan orang-orang yang bersama dengan kamu pun juga buat qiyamul lail. Dan orang-orang yang bersama dengan Rasulullah siapa? As-sahabat dan juga ahli keluarga Nabi SAW. Balik rumah,
Bagi tahu kepada bapaknya, "Bapak, saya baca ayat Quran surat Al-Muzammil itu yang qiyamul lail bukan Rasulullah saja, tapi orang yang bersama dengan Rasulullah juga." Kata bapaknya, "Wahai anakku, itu kan sahabat sama keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kata anaknya pula mengatakan, "Bapak, kalau tak ikut Rasulullah, tak ikut sahabat Rasulullah, nak ikut siapa lagi? Ma fi khair alaik. Tak ada apa benda baik yang boleh aku ambil daripada engkau kalau tak ikut Rasulullah atau sahabat Rasulullah." Bapaknya pun malu. Kata bapaknya, "Oke anakku, malam ini aku bangun malam." Kata anaknya mengatakan, "Bapak, nanti kalau bangun malam, bangunkan aku juga sekali bangun bersama dengan engkau." Kata bapaknya mengatakan, "Wahai anakku, kamu masih kecil, belum balik itu budak." Kata anaknya mengatakan, "Wahai bapak, aku melihat mak kalau masak itu nak menyalakan api. Dulu masanya bukan pakai gas macam sekarang, guna api, apanya kayu bakar itu. Nak menyalakan kayu bakar bermula daripada kayu yang kecil. Letakkan di bawah sekali tumpukan kayu itu yang banyak, letakkan bawah situ. Supaya apa? Menyala itu kayu bakar yang besar-besar. Gal saya takut menjadi kayu bakar yang masih kecil nanti di neraka yang membesarkan kepada api yang lainnya. Saya nak juga bangun malam." Bapaknya terkejut dengan hikmah yang didapat melalui anaknya. Dan jangan membiasakan diri mencari excuse untuk membenarkan kita punya sikap. Kalau tak betul, bagi tahu tak betul. Ini kelemahan saya, ini kekurangan.